Kini ketika Dudashan Klea bagi pilihan Subhai Pi syakatuk kubor jongi mtaka janmit haswa bangin poi segi kubor gibabnya ini pecwai kimat bokongsan. Pelaj Menteri Kesehatan Pedeng Jyotiradiatya Scindia R sepak oleh pelaj keluar tengkah nak bentar kesoalan tourism circuit kebakentup iki projek ba kendai teli bayar rengkat kerdan bat keprothai. Pelaj UMLA ke North Shillong ba Adelbert Nongrum ya ki projek penroi ba lai point sunlight keluar tengkah penting kenai kerukom penterekam ke babah. Penlong Menteri Kesehatan Pedeng Jyotiradiatya Scindia ya kejinyak jat ha kejingking juri rang thelyang yaro ya kamansim ik Mariangka Mekhalaya. Isimenta ka Presiden Keri ka Draupadi Murmu ha ka program penkup burom baar jong ka skul ba Patanjali banjur ya kejingyar jong kejingtip tenrai. Bat penlong ke West Garo Hills ya ka under 12 grassroots football tournament hatura harangkat kejing simenta ki arspa proprang ki samlai lekai nagi khalai tali ki Islam aji hikai. Mentang in pai sagi kubor na kaleng gejala. Keseorang kepapaunam nak bentar ki wakdu ki kerambat ki jaka berjengam kelas sakhi kejing kentiu ke bakrau ya kejing la jongka ha ke kam jungokai perthai ha ke por Menteri Kesehatan Pedeng Jyotiradiatya Scindia ulebo imonong rim nak bentar ke integrated development jong ke tourism circuit ha ke singi sejan. Da kejing bai tengka ba arspa aliflai keluar tengka kani kejing sedang kelapan pau kejing tumu jong Menteri rang bakdu keri Narendra Modi nak bentar ke roi ke par jong ki jela jong ke thanch te lamingi jong keri India. Habajer ke Mekhalaya kum ke beneng haperthai Scindia oleh ro ya kejing internet jong ke Mariang bat kejing rispa jong ke Kolshor jong ke Sora da ke bapan pau ya kejing king juri harang thliang kum kedak jong kejing yasha bat kejing temu. Menteri rang ba ke jela Konrad Sangma oleh ro ya kani ke projek kum kejing temu ke pau nam bat penpau ya kejing kemen. Halor kejing play ya kejing Syakri da ki helikopter pedeng ki ke Shillong bat ke Sora ban kentiu ya kejing penyesok kani ke tourism circuit ke kentup ya ki kendai teli ki projek bayarangkat kerdan ha ke perthai kata ke Sora Experience Center Hakut Madan no Kelikai Falls Precinct Mausmai Eco Park Shela and Riverside Development Seven Sister Falls Viewpoint Mausmai Cave Precinct Arwa Cave Precinct Wa Kaba Falls Development but Wa Kaliari Canyon Viewpoint. Our morning welcome was the mist and the clouds wafting through our room. Where in the world will you get that except in Meghalaya? It is a land where clouds are your companions. It is a land where waterfalls sing lullabies to the cliffs. As in Sora, it is a land where every breeze carries the fragrance of dignity. At the very outset, I would like to take this opportunity to thank our Honorable Prime Minister for his vision, his commitment, and his care for the people of the Northeast in general, and particularly for the people of Meghalaya. I also would like to take this opportunity to thank Mr. Jyotiradiatya Scindia ji for his love and his care and the concern that he has shown to the people of our state. UMLA ka North Shillong ba Adelbert Nongrum ulap pelaj ba ya ki projek penroi ka ba Shongdor hadu lai point sunlight keluar
ตึงกะหาก constituency จงอูหนินกะสีกิบะคำกองสันนับเดงกินีกิลองอาร์ตลีกิโปรเจกต์สุรอกกะเวกะปะปัญญาซอเอกจายาวชิอับชาเรียสัมเทียอาจารย์กะยิงมณีหากะจิงลุดกะบะอีเวปัญอาร์ตกลุดตึงกะบัดกะเวบัดกะบะปัญญาซอยากะริสัมเทียคอมมิวนิตี้ฮอลชะจิงกิงวะอินดอกะบะชงดอร์กุมบะอีเวปัญริบคันไดกลุดตึงกะละมังซากุมบะอีเวปัญอาร์ริวกลุดตึงกะนะกะบันตากินala kilin tia kejat ba kijing tei pajba habakran hakan kijing elang uba nongrum uluban jor ya kijing angnut jong uban pentikna ya kijing pentrekam ka baha bat layro ya dor basnong bat sengken thei nak benta kijing trei barat ba jongki ha karoi kapar ha ki emlang salang kinong elam snong bat kinong snong kenthub uba marai hom maria hom kharkrang uba Francis Myrom kilapan pau ya kijing su ya kini kisin jam ki batmu ban penpai kijing tei ha ka than ya kijing syakri ban pendet ya kijing anglut jong padba mapan pau ya kijing dokumen khamtam ya kijing yasha khamtam ya kijing yaine kijong pi bat nasutra kawai galong ba kijing pan kijong pinganit ni menjuram kamde ba pipan namar kijing gua pipan namar kijing dongkang but kene kijing dongkang mentakawan menulung kubai sibol ni nang basinang sampai aku kenal kepir nongoi kebawang bah dreams come true but you will assure that this road will not allow to pass it through Menteri Kasar Kapdeng Jyotiraditya Sindhya ulah penlong yang kejiak kejat kebaar kenta lengba kesnong rang thaliang kesnong kebadan kejingking juri kebejong tamha keperthai da kebar khe ya kejing khle lang jong kemkhlaya pedeng kemariang bat kejing start jong ubriu da kejing ilam jong kiriu sampang nagathan ulawat nya ya kibuj tenrai bal pendon kam banchna bat marmot ya kejing keng bat yaro ya kebenta jong ke imlang salang ha keba penek pensa ya kemariang Sindhya ulale jengo ru ya ka Mushroom Development Center ha Upper Shillong ha ka ba ula ajing ro ya ka jing pemi thmai jong ka than ki ba aibori ki nong rep ban kentiu ya ka roi ka par ka bane ula pensan ya ka mensim tre kam bashlor jong ka than te lam mingi bat ka jing IT jong ka ha ka jing ro ya ka mariang The living root bridges of the Meghalayan age. When you come here, you're transported into the vision of the past, the beauty of Mother Nature, the creativity of Mother Nature, as she wraps her arms around her earth, and through the natural developing and wrapping process provides a path for us mortals to be able to transport ourselves, to be able to communicate, able to touch, be able to with each other. Kasi dan students yun KJSU gahati belapenlong ya ka freshers lead ka ba ipu ipeng hasil gram 6 mile gahati ban peniang brom ya kisam la pule kasi gebadang thama ban penia teli ha preng jat ben program punishment melewar kemen bat ru ba tre basu cangkum sembutan harangkat kiwe pakiru pakmat seng hausnya syajar kendai spaknya JSU kaya biteng ya kijing trekam jongka ban Kristian ki samla pule khasi bat yai biteng ya kijing pule ki ba khamshlor ha gohati ha kani ka program kledon kijing pen ku buram kijing lai bat ki program tenrai ke bonlong program isongkon ha kijing bat kijing sarong Kejingan jisa dari syabi dan beli yang kejingan saya jauh kejingan itu. Dan di bawah kejingan dari ini minta kawai kita.
sau đó là cái way chính cái này các chú đó đi em đang tâm tôi của bao nhiêu cho cái kan ha ka jing kun Miss Shillong ta ka final ka balalong ha ususu tham auditorium ha ka sing sa jan la penlong da ka fashion society Shillong ha ka ni ka jing kop le I pa ki don khat khandai ngot ki nong shimenta ki bai kni ban yo ra ya ka ni kan matrika ba samlawan da pi karbamon bat ka jolin lo ki la sha jit hum ka bon ba ar bat balai ba ki la yo yang nyupusan hajar san pawajar tangka kumjo ki kusnam bakerpang ki kenthop ya Miss Talented sha ka samla wonder p karbamon bat ka Miss Alluring Smile sha ka nihat ka best cycle outfit sha ka samla ka warthma ha ka ni lawan bani ta ripokmat kumu ba palung ba Frederick ar khar ngo ada semaulong ki menta ki lapan pau ya jing internet bat ki jing penwandur kat kum ka phang ha ka wat ba labu ha ka bakut no jong ka jan miet ka basa jing kan ma ka benta pai sha ki jing pemna bakongsan आकाशवाणी फिर अलाइनमेंट एवोल्यूशन को पहचान कहानी नहीं बदली लिखते आए अब वही वैसी ही कहानी डाउनलोड वेव्स ऐप now and watch for free ni pjang subhab yang ni pi perlok sub kubor ha ka artrik nai wing arajar san ka balang katlik lat rambai ka larke ya ka also da ka mas bakut jing tap Malayalam do Federation Roy lalu mission procurator jong ka jawa dai si ki ai buram bathon jong ki balet no da ka bathang yo mambeti bat bo sentiu ha ulom jing tap ufada lalu ulabo ya ka jing duai na ka benta ko ba ars pa sa phungot ki men sem ban pat kemau ya ki banget ya ka jing long jong si bat kin khot ban im ya jing ka jong bat jing ha jing tap lawan ban ni sementaru da ki sister na missionary of charity MSMHC u secretary balang uba bhaman phawa ula banjur ba ka also de ka de ka por jong ka jing kermen ba ka jing thma ya ka men sim ka ba pun pa ya ka jing dong ka ni ba ka pa ya ka jing ya sebab pa an armarak bishop tu uba shakri mentang ini pai pat si kubor ki basha ka jong ka yang jong atmu ban kring bon kinong wan jong kai prathai mentau snam habarake ya kini sngi ki sarkar kilapan pa ya sarang halor jingki bat kilapan kerja ai buram ya kinong snong na benta ki jing IT jong ki bat penne pen sa ya jaga bala penmi ya ki jing kala ka bahat klam kinu ki dak sneu li ki jaga thmai na benta ki jing le jong kai da ki hati kini ki jing le jong kai da ki hati kin ki rukam trekam ka barun ya kam jong kinong wan jong kai bat
ham kepada bing Islam ya ki a sis pa arun rit legi syuki ha ki yung dobar tho an ka asam da kedau ya ki sung ngan bat ki tli ha ki imlang salang ka kenhun kala kentu ya sarkar pedeng kentu ka sarkar Modi ka bamenta ban pendep ki jing kular da ka kedau ya ka Simon nam ban dirang bakdo hapen pa ya ki jing ki ba dang yai beteng kum ki jing wan bahai ki Bangladesh kan ada pedang ki Hindu bagi Muslim kaseng kelamaham bagi ni ki jing kin dang yai beteng lemda la ban penbe ya ki jing dawa jongki tungin nyepet mentai ya ki kubor na keleng keri ka Presiden Draupadi Murmu kalesim bentah ke program penkup buram ke baar jang ke School Ba University of Patanjali ha Haridwar da ke barakhe ke jing job jang ki samla pule haba ajing kren ha ke singi ke Presiden gala banjur halor ke jing kongsan jang ke jing punya soalang ya ke jing start tenrai bat ke puli puthi ke bakat kum ke juk menta ban kenti ya ke roi ke par jang ki samla pule ha barok kiliang ha ke singi la saki ya ke jing don rengkat jong kiri upau khmat kinong hikai bat ki samla pule ki bapau ya ke jing ya lenti ke bakong san jong ke School Ba व्यक्ति निर्माण से परिवार निर्माण होता है, परिवार निर्माण से समाज और राष्ट्र का निर्माण होता है। एक संस्कारवान व्यक्ति से साहस और शक्ति का संगम होता है। इस विश्वविद्यालय ने व्यक्ति निर्माण से राष्ट्र निर्माण का मार्ग अपनाया है। इसके लिए मैं विश्वविद्यालय से जुड़ी सभी लोगों की बहुत बहुत सराहना करती हूँ। मुझे विश्वास है कि इस विश्वविद्यालय के पूर्व वर्तमान एवं भावी विद्यार्थीगण सदाचार के साथ स्वस्थ समाज एवं विकसित भारत के निर्माण में महत्वपूर्ण योगदान देंगे। Menteri Ketenat Kikam Bari ke Bahrain Abdul Latif bin Rashid Al-Zayani ulapoi New Delhi mentakasni nak bentar ke jingwan jengok baarsni ulapan bej ru ban yakendo Menteri Ketenat Kikam Bari ke India Dr. S.J. Shankar ban penklannya ke jingidai hapadeng kini ke ari kani ke jingwan jengok kalong hadin ke jinglek jengok jong Dr. J. Shankar se Bahrain ha ubenai no opera baladab ha ke babarok alang mamla kila penyaj lang ya ke jingilang basau jong ke India Bahrain High Joint Commission ki benta bakongsan jong ke jingi trelang ki kentup ya puli puthi ke kamsan hima bat ki kam yadari khamtam ha ke jingile persya e kam le no ha ke perthai bat ban penklan ya ke cyber security Kisipai Duriau Jongkri India ha kajing trelang bat kisipai rengkau bat kisipai sunggeri kan yalam ya kajing kilan Met Dry Service Exercise TSE 2025 Trishul kaban sedang hau benai naiwing arajar arpesan lapnia jaka da ke Western Naval Command kan kajing kilan Met kan kentup syaki wakdoj bat kijaka siap ka Rajasthan bat Gujarat bat kan kentup ya kajing kilan Met Haduriau hagi benta basyate jong ke Duriau Arabian Sea ka jing tu jong kane ke jing kilan met kalong ban kentiu ya ke jing pen khre ha ke jing trelang jong ke sipai bat ke jing la ban yele thma ha ke benta ba pher kat ba kadang pen inam ha ke rukom trekam tenrai ke bayade ba ke jing tu jong ka atman nirbhar bharat bat mentang in pai pat segi kubor na keleng ke pertai kajing tiar jong ki drone ha Ukraine kala penlong ban kemding ya ke jaka bu upyang ke Russia ha kanong ba tuwaps da ke bathau ya ki link kit umpnyang ki jing tei bakongsan ke benta ke jing salan umpnyang sabari jong ke Moscow kakat bu umpnyang ke badan ke than kras nodar kadai ka bapniat yang benta ka bakongsan jong ki umpnyang jong Russia ki balai sekiyo jong ka perthai
kini kejing ter kedai sebentar jong kejing ki ke bajur hakif persyak yang kejing penmi umpriang bat boarding jong Russia bertemu ban pendujat ya kilat kemai ke bekersan ya katma jong ka Kremlin. Kendangut kebriu kelaman saujur ha kejing syakdung da kitiar ki banap hapo korel hajan Cambridge hemnin gasngi. Kini kejing ja kelajah ha kapon Rio Arpsan Janmit ha kebakrel kebayat na Doncaster sha King's Cross ha London bat kebala penlong ya kejing saknge kerki ha Huntingdon. Ki officer jong tenat pulit ki lakiu ha ketekerel bat lakem ya arngut kebriu. Menteri yang badu kebilat Keir Starmer la penrem ya kata kejing syak tombor kum kejing ja ke basyurkai ki pulit ketenat transport jong keri bilat ki bala krisan dagi kenhon persyak le no kidang tokit ya kedaw da ke bakentu ban ya syak kat ba kejing tokit kidang ya sakmat. Mentang ni pasi kubor ya lek kai. Ka office jong district sports office ka West Garo Hills ka penlong ya district level under 12 grassroots center football tournament Arajar San ha ka sitrik unaiwing ha PE Sangma Stadium Jura kumba arspa proprangut ki khna ele kai balwan bani shimta na ki khatlai tli ki jaka ai jing hikai kani kalumpung kentup lai tli ki kenhon jong ki khna kan the bat khlai tli ki kenhon jong ki khna senrang ka bata bari grassroots center kalalong ka bajob ha kaliang ki kan the ha ka ba ka bal rimchi marak kala syajit kum ka best player Katura Grassroots Center kalayo ra ya kanam job ha kaliang gisenrang bar u Beltango Pakcara CH Moment ula sapen ku buram ku best player u district sports officer u Saljak Ring marak u lapen pau ya kabenta jong kan kalempung ha kaban pen KM ya jing sembenta jong kena hadien ki Arsenal balapen sange ya kan kalempung. This tournament is for under 12 both boys and girls from West Garo Hills. We have 13 grassroots centers. So my office, District Sports Office Chura, felt that we have not organized this tournament for last 2 years. So we have decided to conduct this tournament for 13 centers of West Garo Hills. Since there are 13 centers, from each center we have 18 players. Both 18 players for boys, 18 players for girls. So total is 36 from each center. Kelempung Interclub Athletic Meet Arajar San balapenong Dagri Boy District Sports Association RBDSA kalakutno ha NSCA Mini Stadium ha paham sim wara pedeng kejeng pentut jong uslap ubajur UMLA kanong po ba Miral Bonds im ulai simbenta ha kani kesni penha perda kum ukong san balaya snok tilang dau presiden ka RBDSA uba RB Shadab kiwe-kiwe ki riu pau khamat kum balai spa angut kini lakai ke badang kena na keleng kari Bohoi district kelai simbenta ha kani kelempung kum kerili bat kejeng mare saus pa meter da ka bapen i ya kejeng IT lot bat kemensi milakai kani kelempung kelapen pau ya kejeng nangroy jong district ha ki kam milakai. Kemudian kami kalau bisa dikenal lebih player, player lagi medal, agar diberikan kawasan Bosnan, jong ke RBDSA. Bat pengiskan bagi diberikan lebih menpoi tukang diberikan. Dia kenal hadis Islam di Barman, hadis Bosnan, Bosnan, Lai Bosnan, Kau Bosnan terhadir. Bagi diberikan mentah lebih. Kanong kaban berjibut hari ini lebih pangkam untuk wilayah kaya ini. Jingin lekai T20 International ke India ke penrem ya ke Australia ada sun wicket ha jingin lekai T20 ke balai ke balong ha Bell Reef Oval Hobart. U kapten ka India u Surya Kumar Yadav la job ya ke jing penting pisah bar la jet ban kawang ball nengkong. Ka Australia ke belatiet nengkong kelala ban kamai sispa propun riu run bat sya panhap no riu ngut ki nong tiet na ki arpo over habawan ban be ya ka thong ka basis pa propun nyuran ke India ka la ban poi sha ka thong ha ka khat pra point line over but hab no san ngut ki nong tiet but penong ya ka series ban ya rengkat da way la way
ha kawai pat kaliang ka lempung ICC Women's Cricket World Cup Final ka India kali kon persya ka South Africa mentara singi ha Navi Mumbai watla kala don ka jing puntut jong slap ha shwa ban stang ka jing lek kai Tementang ni pe jing long jaman ke suneng ha keleng ke benta jong jela Ra kajing kriat kalong 40 degree Celsius bat kajing syet kalong 40 degree Celsius kajing skam ka hau mentara sing kalong propon rio nak ispa kajing hap slap kalong lai milimeter haba pai pat nong ba shlong kajing kriat kalong ka kendai degree Celsius bat kajing syet kalong 40 degree Celsius kajing skam ka hau mentara sing kalong propon pra nak ispa kajing hap slap kalong khat ar milimeter kat bah jawai pat kajing kriat kalong khat nyu degree Celsius bat kajing syet kalong 40 degree Celsius kajing skam ka hau mentara sing kalong propon sa nak ispa kajing hap slap kalong kendai milimeter kandan kajing hap slap baman mala bat kajing tit perthat habun kijaka hatura shlong bat jawai Shwaban poish kubukut jong thuk bor ngi pe biang sai sia ni kimat bakongsan Pelaj Menteri Kesorkar Pdeng Ujotira Sindhya ar spa lai pulai kelur tengka nak benta kesora tourism circuit ke bakan thuk ya projek bakandai teli bayar rengkat kerdan bat ke perthai Pelaj UMLA ke North Shillong ba adalbat nongrom ya ke projek penroi ba lai point sunlight kelur tengka pentikna ya ke rukam pentrekam ke bobha Penlong Menteri ka Sorkar Pdeng Ujotira Sindhya ya kejinyak kejat ha kejingking juri rang theliang ya ro ya kemensim it mariang ka Meghalaya Isimenta ka Presiden Keri ka Draupadi Murmu ha kerukom ha ka program penkup buram ba ar jong ka skul ba Patanjali banjur ya kejinyar jong kejing tip tenrai Bat penong ke West Garo Hills ya ka under 12 grassroots football tournament hatura hareng kat kejing simenta ki ars pa pro prangut ki samlai lek kai na ki kat lai teli ki shlam ajing hikai Ti perlok tung lapoish ke bukut jong thuk bor jingi menta ka janmit hadu bangin daya syam yang bat phi la sai ka singi ha ka por nyo beje janmit kumlei phi baro